Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi lɛ yɛn nuŋ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ wutdɛ mi ca näk wutdɛ mɔ jɛn ram mi la kɔk ni rɛc. La rɛc la ka kɔk. Ɛnɔ, jɛn kɛ ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan. Ɛnɔ, ti nhɔakɛ la̱tdan lätdɛ kɛ kui̱ rɛc. Ɛnɔ, jɛn ca go̱r ni ɣöö ba yiëëdɛ, ba jɛ bath. Duɔ̱ɔ̱pdan bath kɛ yiëëdɛ, wa jɛn nyuɔ̱ɔ̱r kɛn jɛ kä dhɔrɛ. Jɛn cua jɛ bär, ca ciötdɛ cua jɛ bär, kɛ kɔrɛ cua jɛ cu naŋ ɛ kɛn kɛ buɔ̱m cua cu kidnap ca jɛ pec. Min ci tuɔɔk jɛn ɛ mi ci kɛn ɛ naŋ ɔ, ci kɛn wut ɛmɔ kɛ kɔr tha̱a̱n jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan. Ɛn ɛ cua wut ɛmɔ cua jɛ ji̱ kɛn ɔ jɛn ca jɛ näk. Näk ɛ nɛy ti nyiɛɛr kɛ jɛ. Ban jɛ ku liŋ ni ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ, ŋu mi na̱k kɛ jɛ, kɛ ram mi ko̱o̱k rɛcni, mi la kɔŋ ni rɛc. Wut mi cɔal kɛ Fish Magnet jɛn ɛ wut Nigeria, ŋa̱c kɛ jɛ kä Nigeria, na̱k kɛ jɛ kɛ cäŋ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw. Kä pay bärɔw mɛnɛ. Pay bärɔw pay wä, kɔn walɛ cäŋ kä kɛl kä pay bädäk ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec. Jɛn cɛ jiɛɛn gua̱a̱thdan la rɛc kɛ la wi̱i̱ a kɔk thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛn wen ɛmɔ wa cua jɔw bɛr ni ti mɔ ci jek, ca bɛr ciökädɛ kɛ kɔr kɛn wi̱i̱ naŋ. Kɛ cäŋ rɔ̱diɛn, cu polis jɛ puɔ̱ny cu jek kɛ lo̱c cɛ li̱w. Jɛn ca lɛ do̱ nyiɛɛr kɛ jɛ, jɛn ram la na la ka mocɛ kɛ rɛc lɔrɛ baŋ. Jɛn cua lɛ Fish Magnet ɛ wut Nigeria. Mi ci wä kä social media dee rɛ jek ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ dee ta̱a̱dan ɛn, ci nɛy diaal ci na riak kɛ jɛ, nyir nyiɛɛr kɛ jɛ ko̱n ɛmɛ ni nyir nyiɛɛr kɛ ni jɛ. Thil mi jiäk mi cɛ cäp, but jɛn a wa cɛ price kiɛ kɔk kɔk ŋɔaani cɛ yuɔth piny. Cɛ wee ɛn luakä ni community da. Kɛ luakä ni community da, go̱o̱rɛ jɛn wä bär pek rɛc, kɔkdiɛn bä jɛ yuɔth piny. Nɔmɔ a wa cɛ ni tin kɔn in guic kɛn ɣöö tin tekɛ market kɛɛl, tin kɔak rɛc kɛɛl, kɔ jɛn la kɔk ni liac. Kɔk ni dry fish. A wa cɛ ni tɔ, ni tekɛ competition kɛ jɛ kɛɛl guic in jɛ ɣöö kɛn ti kɔn in nak kɛ jɛ. Kɛ kä social media, kä Facebook, kä YouTube, kä ɛn media ni diaal la tëë thi̱n i̱ ciaŋ. La na la ka luäkä. Bɛ ji̱ moc kɛ rɛy ti rialikä, rɛy ti gɔw. Ko jɛn, la rɛy jɛ tɔ̱ la ka pi̱i̱th kä. Wa cua yo̱ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ, kä ca nyiŋ ca yo̱ nhɔk. Wa jɛn cɛ market cɛ jɛ block, ko jɛn la rɛy la ka kɔk kɛ piŋ mi tɔt. Nɔmɔ ɛ jɛn daanɛ ci lɔc nɛɛn ti ŋuan, kä ji̱ Nigeria ŋäc kɔnɛ ɛ threat kiɛ nyir la tëë thi̱n ciaŋ. So ji̱n mi ji̱ ram mi la tekɛ nyir, nyir duŋ raardiɛn ko̱ lätdɛ jɛ. Ɛ mi jiäk Nigeria ni ci kɛn mi ci nɔmɔ ci kɛn cäp ci kɛn ram mɔ gar mɔ cɔal i̱ Fish Magnet dɔni. Ɛnɔ ci kɛn ɛ näk. Kä näk kɛn ɛ kä mi cɔal kɛ Okpuno kä Awka kä state capital, duŋ Nigeria ni wi̱nɛ mi. So ci wut ɛmɔ yiëëdɛ jiɛn kɛ ŋuk kɛ kui̱ nyiri. Ala nyir kɛ ti ŋuan ti yar kɛ na mi kɛn i̱ ti la nhɔk ni ɣöö bi raan kiɛ bi raan bi nyir la bɛ jɛ lɔŋ. Ɛnɔnɔ. So ci wut ɛmɛ ci yiëëdɛ, cɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn, duɔ̱ɔ̱p mi ca lat ni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, you know, ko ram mi mɔ lɛl ɣöö ambush ni kiɛ nak kɛn jɛ. Ɛnɔ, banɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn mi bi kɔn liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Mɛn tuɔɔk kam ji̱ Uganda kɛnɛ South Sudan ca jek ɛn ɣöö jɛn ca jɛ kap nhial ɛ jiäk, gat Museveni. Gat Museveni, General Muhoozi, kɛ mi ca lat kä Twitter kiɛ jɔm mi ca jak mi ca guic ɛn ɣöö mɛn ca lar mi jiäk. Nɛy ti ŋuan guic kɛ jɛ ɛn ɣöö mɛn da̱a̱n ci ɣöö dee lat kä border ɛn wi̱nɛ mi. Gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn ci ji̱ South Sudan cikɛ nyieeny thi̱n kɛnɛ ji̱ Uganda. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca ri diaal ca kɛ yar nɛmɛ derɛ update kɛnɛ diaal kɔn tëë ca jɛ liŋ ɛn ɣöö ca nɛy cukɛ bädäk ca kɛ näk kä jɛn border issue da̱a̱n ci tuɔɔk. Banɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca jɛ lat kɛ jɛ. Ala wut ɛmɛ mi cɔal kɛ President Museveni kuäär Uganda. Ala gatdɛ mi cɔal kɛ General Muhoozi jɛn cärɛ kɛ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ti la gɔ̱rɛ kä Twitter kɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ cikɛ te gɔ̱w. Ɛnɔ, jɛn la nyiŋ däkä la ka gɔ̱rɛ. Mëëdan cɛ kɔr a jɛn ɣöö i̱ bɛ Nuääri bɛ kɛ näk, na wä ci kɔn ŋa̱c. I̱ duŋ mɔ yɛn ɣɔ̱k i̱ kɛ mɛn di yɛ päl cɛn yɛ den ɛ jɛn Nuääri. Kɛ ɣöö cɛ lat ɣöö luäk kɛn dämandiɛn ni kumɛ Kiir Mayardit, ɛ jɛn i̱ Kiir Mayardit ɛ gur gua̱n. Ɛ jɔwdan la latdɛ ni ciaŋ. Kä jɛn lɛr ku kɔn lɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɛn tämɛ. Ala gɛn Museveni tëëkɛ jɔw mɔ cɛ lat. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn ɛ mi wi̱i̱ tɛɛr kɛ UPDF, Uganda People Defense Force. Ɛ jɛn ni, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö ba ji̱ ja̱k ro̱l nhial. Kiɛ ba ji̱ ja̱k ro̱l jɔɔn mi nyuɔ̱th ni jɛn ɣöö bɛ ji̱ mal näk kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ DR Congo kɛnɛ South Sudan cɛ kɛ lat ni ɣöö nɛnɛ. Kɛn ni ti thilɛ kɛ luɔt wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti kɛ kum Uganda. Ɛ jɛn dee nɛy kɛ däk kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ raan cɛ thok dee cɛ dee kap. Ɛ jɛn ji̱ Uganda ɛnɔ duec kɛn South Sudan, duec kɛn Congo. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ la̱t kɛ jɛ ɛ gat Museveni. Kɛ ɛ thuɔ̱k yɛn mi la yɛ cɔl kɛ ba yɛ moc kɛ yio̱w bia nɛy kɔ̱kiɛn bia kɔ joc rɛy wi̱n te kɔ̱kiɛn la yɛ rual do̱n guic ɛn ɣöö kɛ tin kɛ power mi di̱i̱t, tin kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t, tin a ŋäc ɛn ɣöö mɛn lɛ diɛn ɛ, ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ lar yɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ca kɛ ja̱k rɛy wi̱c kɛ South Sudan ŋäc kɔn mëëdan ëë ca lat. Mi dee kɛ South Sudan kulɛ ja̱k kä ɣöö thilɛ luɔtdä. Mëë ci ko̱r mëë jɛ tuɔɔk kam Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit. Ci kɔn diaal ɛ nɛn mëëdan ëë lɛr rɔɔdɛ. Mëë cikɛ ben rɛy wi̱c kɛ South Sudan, you know, cia nɛn ɣöö ca kɛ näk ni cop kɛ ki̱n diɔ̱k. Diɛw jɛ kɛ dee ni kɛn te ji̱ ben kä Malakal te juɔc kɛn a kä Upper Nile. Nɔ kɛn kɛ luɔc jɔk kɛn diaal gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r jɛ tuɔɔk thi̱n kɛ 2013. Nɔmɔni jak lɔcdiɛn jak ja jiɛth bäni. So kɛn cikɛ nɛy ti tekɛ lua̱ŋ kiɛ tekɛ power. Ba lua̱ŋdiɛn jɛnɛ ɣöö la ka kuakä bi kɛn gaat tin kɔn tin thil lät, tin te rɛy wec kä Uganda kä Kampala, tin te wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ wä mobilize, ɛnɔ bi kɛn kɛ naŋ gua̱a̱k ko̱o̱r. Dɔ̱ŋ dee kɛn naŋ kä Congo, dee kɛn kɛ naŋ kä South Sudan, dee kɛn kɛ naŋ kä Somalia. Kɛ ɣöö kɛn guäth tin kɔn tin lät kɛn jiäk thi̱n. So kɛn i̱ guic ɛn ɣöö tekɛ kɛ power over all this country kɛn ji̱ Uganda. So mi nɛn kɔn ɛmɛ mi ca ku lat ɛ gat General kiɛ gat Museveni mɛ ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi nyieny kɛ Museveni ci kɛ dee UPDF la dee Uganda ci rɔ rial kɛn ɣöö ji̱n bɛ wä ro̱l nhial. So mi ji̱n gui̱ci jɛ, yes, deri ni thiec ɛn ɣöö kä gat te wut nɛmɛ ɛŋu lɛl mi ce̱tkɛ nɛmɛ lɛl jɛ la lat ɔnɛ. Dee ti cɛ lat di kä jɛn ca jɛ ŋi̱eec. A lo̱o̱ nɛy ti mɔ la moc kɛ yio̱w bi nɛy kɔ̱kiɛn wä näk ma ca kä ŋi̱i̱c kɛn kɛn. So jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. So right now, jɔw cɛ lat ɛn ɣöö ɛn ram mɔ nyieeny kɛ UPDF, ɛ jɛn i̱ ram mi ci nhɔk ɛn ɣöö bɛ wä ro̱l nhial. Cɛ DR Congo cɛ guic ɛn ɣöö thilɛ luɔt, cɛ South Sudan cɛ cu guic ɛn ɣöö thilɛ luɔt. Cɛ gɔ̱a̱r kä Twitter ɛn puɔ̱nydɛ ɛn gat wut kɛnɛ mɛ gat Museveni. So jɔw mɛ ɛ jɛn jɔw da̱a̱n ɛn ci kɛnɛ lat. Ɛnɔnɔ. Ko mɛn cɛ gɔ̱r kä Twitter, kui̱ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk kä Kajo Keji County. Ɛnɔnɔ kä Central Equatoria. Ŋäc kɔn mɛn tɛmɛ tension jathin. Ɛn tɛm ruac kɔn ɛ kɛn ji̱ South Sudan kɛn kɛn ɛ nhɔk ja̱a̱ŋ. Ɛ mɛn ji̱ Equatoria. Thil ram mi nhɔk mëëdan mëë näk kɛn Nuääri ni thil lɔc nɛn ɛ diaal nhɔakɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cɛ ku tuɔɔk, cɛ ku tuɔɔk. But right now, ɛnɔ cɛ backfire. So jɔwä mɛ ɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛl. Banɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ, ba ram mi da̱a̱n ɛ yɛr ŋuan ilo̱ŋ ɛn tämɛ. Ɛ gat Museveni kɛ Twitter mi la ma la tweet thi̱n kiɛ la duɔ̱ɔ̱r ma la gɔ̱r thi̱n la lɔc nɛn ti ŋuan la ja tiɛthɛ. Mëëdan la ŋa̱c ɛn jɛ ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ bɛ Nuääri jiök ɛn ɣöö bɛ yɛ näk kiɛ mɔc ɛ mɛn dɔ̱ŋ ɛ mi gɔaa, you know, kiɛ bɛ yɛ näk. Nɔnɔ la guic jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ thilɛ mi jiäk bɛ lät kä Kiir Mayardit. But ŋäc kɔn ɛ ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee ra plan bä. Kä mi naan ɛ ca lat ɛ kɛn. Ɛn ɣöö go̱r kä ba kum SPLA-IO ba jɛ woc rɛy wecin wi̱nɛ mi nɔmɔ dɔ̱ŋ da̱a̱ jɛn, so kua̱ckɛ jɛ bɔni ni ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk. So nɛmɛni mi lɛ rɔɔdɛ. So tëëkɛ rɛw ti tuɔɔk, macdiɛn kɛ mun, kɛn ɣöö bi kɛn buɔ̱n tin kɔn tin ti dɔɔr ɛn wi̱nɛ mi ti la buɔ̱n South Sudan, ɛnɔ dee kɛn joc guänh tin kɔn ti kɛ thi̱n. So jɔwä mɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛl banɛ nyɔk jɛ kä lɛr dɔ̱diɛn, cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi nɛm bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn bia te mal.